wone kare ng'ombe yawe ire ngatera bwate mbego the best thing omuremi atakire okora no kurangeria omunyagitari uyu okorete insermination irasiye nero mwene natoke na ng'ombe igetoke egere barigeri ngaki ishida ngayira atoke ya ngayira atokete ng'ombe itubwate timbego onye ne ng'ombe omunyagitari na bakunyirigere onye ne ng'ombe omunyagitari na bakunyirigere arore nga nishida kiera atoke eta etue endagera buya kiagera mangana bono buna chichumvi ng'ombe onye teraegwa proper mineral supplementation aweko bate kubwate mbego rahisi onye ng'ombe yabwate uterine infections uchafu ase enda no weke mbego teko chikokora tekobwata bono ekero barigereiri bomanyagitari na bagotanga ki ng'ombe bono ite itakire tonye treat usetonyerage buya egere kero gegocha kugani next time abe inseminated enyore kubwate mbego daktari libulirinde ase faida yo muri weta seni Yesu kya Ndizi TV watebire nga timing nere ya maana sana ekero kuganya kwa manyange ng'ombe yeleta getembego anda kena matukarenge ng'ombe bwana teko kurigereria osa otabwana tigwetania koya chake kugania mbego tukalengo otabwana tikuba gugwetania egero chiko dembege kere mbege teri gutoka cia grovete onsi ere ane koikonye ode emanya guicha ama tukalengo otabwana tigwetania wone ng'ombe kero ya chironi hiti ose yaganirie mbego yaganirie mbego nitakire nga kero murimi kwa gukire mambi kuri gyo chombe ciao na kizira kero kwa nyori nga yachakire kugania mbego mambu tiga ng'ombe igia koleki ewe inseminated maramu ewe mbego chinsa cia maramu ori na ndiri chiko ngaki ekero kwa chire maragoba warigere chombe ciao ogwa kero mungitari kero mwakwa ndena rega watenya ki ng'ombe itakire kwa ewe mbego mambi wone guideline ito kwa noka AM ose PM AM rule ina re guideline esengenjo turiko nyora murimi karo amara mange amanye exact time ng'ombe yachaka kugania mbego bono isoko tokanga wa delay mono wa etani gose meji za 21 hours and beyond yeah ukubwata mbego kwe ng'ombe iko okay bono beyond 24 hours beyond 24 hours ng'ombe iteko bwata mbego na ande kero konye bekere mbego mapema usabono before 6 to 7 hours titaera na boko nyoranga ng'ombe itera akora kite kubwata mbego yone itakire preferably 9 hours mpaka 21 hours katiao na boko nyoranga conception rate ndiyako lakini optimum time tokotela 16 to 18 hours onye ndiyo monta kunyara ku determine chinsa chiri ng'ombe yakora yachaka kubwata mbego yachaka kugania mbego igo bono ngomanye omwanchi murigele beta seni Yesu kya Ndizi TV nigo togochera AMO ase kurugaiga ase amorokereri oburimi ime ya Jamhuri Grounds ase tokora oburimi obumanyakati ase amorokereri yo ako korekana amanyakati buna Nairobi International Trade Fair aigani gogendete gusangana Dr. Maranga oyo ole omumanyi boko omumanyi asa mangane chombe anene mono ase semo yembego embego nere kugera ochikonyora eng'ombe ngiya nabo igo ochikonyora amabere aramaya na indare yekerengo kiguru igekero kubwati bitambo kirebya agendete kwerera nigura nyare ko bagokonyora lige sadeli yanko manya kego nigo omobogani Okamel Park obwatera nigeta seni kya Ndizi TV elikone kyabuna amwokeria yaiga ngogotira ali kurwa asense mega ekatogendete gusanga na kumira nabamanyi nabo igabalemi bali bagototebya amaya amange na kieko yaratumira na Dr. Maranga na ndetwanyora ngande tukoria lero nigo twabugetera Yesu ekieko yaratumbugetera Yesu nigo tumirana no musito kwa no mono ito elio babo risiko gali sokore ya no risiko gabu onyara ko bagokumanya ninki artificial insemination bose embego elio kubega tari ras mole tere elie ng'ombe nganyire mwanyarebe ya
bintu bya change technology ya change na kio kwa tumera na Dr. Maranga agendera gusanga manentu nacho gutwara kimune mbege yeko beku tigabona ndaturaira na asale anyara kubaga gutukwanda kuri ntare na asale ndetengo tebinga titorenda somo timokake go kone kora tubati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News na bugo tumera SMS gwetera sena mbeyo erasa screen ya ugabo nyako batugusanga aso wamo kuri ndetubasikuba tubati ase website yetu www.ndizitv.net umurobero niko kora tubotambe na iche Mildred Momanyi tetera nasoma timoko ngwe na tuli Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Process Opticians abubale se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Process Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Process Opticians Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota gete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemerimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV.
asige kabono enyumo yale gutaguka twayagachire kayenke batomorembe igekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange toborimo otagetekene obwanjani bwale guchwereka ntwaborera Pastor Gideon Girokenda banga kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibas chingwana na Girokende ebikoro byabo byakarito uko muchana koroko ngoli mumura na baote baba gusinga boterere mbuli mumura eyente nene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV rusa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatyo moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerensa ya monenusu wikira chinsebere nenusu tutenenie umuchie Gento tikeria kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere nenusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo omuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa guchire turi kunyara gukora mirimo kwa ngokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri Jumatatu chinsesano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao Ndizi TV obwansu bw'omugusi twanyerigeri ngaki nere the right color nebwate any impurities ni saine ko processed wono nyagi saine ko processed they commit all the requirements you ko processed we process it lakini nyake bwate anything unaona etiko tokanga nere off color into go discard into go tumia discard alafu lakini before tutaraga kwenye process further kwenye pimatole pia twaranga ki nebwate chamba chisai nebwate chisel zirichiwe chiko cause fertilization ya sema igo narongo spermatozoa cells igo narongo renkwere aso kuligere buya kigima binde moch konyora go stage gwikira umurimi emwasara igo ne gento gekorenkwa bakagikira na gitego kabisa ekero bono ya kwanye pimire gwa kurire na kyuko yepima yani wakure ngaye kwenda next igo to gutumia a microscope at this level twanye weka se microscope twaligere nyaki nebwate spermatozoa cells chisai
nande moyo chile nande ngosuka chile toba tanga ki spermatozoa cells ichichia wikachiwa 70% of the spermatozoa cells wikachiwa in progressive motility meaning aki ngogaenda chile forward ngosuka chile utara chile motility area ngo nero alafu 70% of the cells that you are seeing are they in progressive motility nande chile normal in terms of structure kiagara we can have a structure ya cell yeli gochokora because fertilization ekara ya virus ya meet those requirements na litokonye kora dilution yagenda the next step of processing ono iga nindo chibinte biga ebine byo kongeresera bikerese nabyo kwaresera sepati ono ekara ya isanire ko processed egento tokora next no go pimanga ki toro chibono gere concentrated now what thing agaria as a semen collection room jawa test twice egere to concentrate the cells about which go to one we katonye de kase e machine ende ko photometer ekaro kwa bekre mbege ya photometer a photometer can be able to tell you what is the concentration of the semen kwani wanakuwa nande chidosi renga destroy ngora rosikuruga nande ekaro kwenye diluent which kutumia kiasi gani diluent which kutumia kiasi gani kurwabu kwa makucha wono watumia diluent kutumia yekuru France imported from France iye kubutume kukubekwa rende asembege diluent ye wono ntagata ngote nyangi kereime for the benefit of the farmer one mbe diluent ye with antibiotics na antifungals aina malio aguzuia uchafu ndio vyanzo usibiri kwa ndio vyanzo kwa bacteria and fungi we are sure teyo from collection lakini rende ane nabo kubeke singe yuko bekiro as a standard procedure to protect mbege zero very clean because in the state no ko umuri mbege very clean very disease free very disease free very clean ekareko kwa ng'ombe ndivyoka no fertilize na post conception na ndine gwate gatorunga glycerol ekra protectant yani isinge njone mbege yakara kwanye process kwanye hizi korora abanyagitari bago ta bagwata chi container units cha liquid nitrogen containers ona chi container chi gwata liquid nitrogen ligere kendo mo gwata libereria usobo kendo bole negative 196 degrees Celsius ona mbege ngo chori kwenye process as a freezing na ndonye bekase storage tank negative 196 degrees neji said it's not agete chibe mo all through bona we cannot agete gendo bego to protect we maintain viability one of the glycerol na riyo e protect from damage we are very low temperatures erase diluent and the water form of glucose because one ekaro chisagetiga ekaro wacha wachweka ng'ombe chitagete energy yogo swim yoko move kurwalia sayabi kupakase na likali one netagete energy one glucose that form of glucose will give it the energy it needs to move pakele ikera yase kwa organic na tia ng'ombe egere post fertilization one we katonye bekere diluent karutu abekere diluent igen tutokora tokotige mbege yo igachanganyika twanya chins anga 4 hours chia yachanganyika ande tokonya beka se medical refrigerant asili ya 4 degrees yachanganyika eginte each component chia mix kalicha mixed tuna moja kwenye hicho ona tubwate ti machine chiwa kwa gasi tubwate machine latest technology in the world ego era beke era roast straw no 5000 straw gaso kwa na daktari ni binte no chiko beko na chichi bon ngabona sema nini kuri chama chi stretch na chitoko beka se machine hiyo
ego feel to chibona une stray is kwenye ligere kene ngeyeli kirabo na ko kene ngeyeli ete wati kendo mwancho ligere wati kendo wana karotwa nyekire ase machine e machine eri gebwate ability yo goichorie mbege eri kwa roseti gochima karo ya kambe unoga usoga ntaka imaka nyerere no ya kuswama stray to gotumia gere 0.25 ml gere 0.25 ml machine eri echolima echorie mbege karo ya echoi wana ito kwenye ka feeling it feels the straws with the sim karo ya feeling yama ya kuruo ya seal turochi one end wate cotton na this end very open one machine to wate this end yego seal kwa hiyo wana kuneye igere sealed na ndege kwa heat sealed wana kama ya vile heat sealed turochi mbego ya soire ya vile heat sealed ya siki one mbego ya bakatikatia wana kama ya vile heat sealed ya machine hiyo toigweti akore gasia sealing and at the same time a machine yige kocha erike nocha won won ye to produce it won ye received and won ka printed ili tanga ni chakwa the number story eno chimpechi namba kalikuwa ADC kalikuwa mangana nda mange so mwancho muligereria yigando chekaligere bakachitaliki ngolikere bakachitaliki na arorire ugoti maiti gose kalika chitaliki embege ya nyatoko bageko yeko bekwa maigaiga ayona tugente gusanga kurwagaiga sensemo ya Nairobi International Trade Fair enga kitogendete kumirana nabamanyi aseteke yaboni gotubwate daktari maranga oyo gotusemia igoriyo chimbego na roto imported ko South Africa alafu ntubwate yende kurunga the red anchors alafu ntubwate ne yende kurunga Santa Gertrudis ina breed yende ikera aliase kwa yora ngana ya ngombe egere post fertilization wana wikatonye bikire diluent karutu abikire diluent igen tutokora tukotige mbege yo irachanganyika twanya chins anga 4 hours ya changanyika ande tukonye beka se medical refrigerant asili ya 4 degrees ya changanyika even component cha mix kabicha mixed tuna moja kwenye hicho wana tubwate ti machine tiwa kwa gasi tubwate machine latest technology the world ego era beke era roast straw no 5000 straw gaso kwa na daktari ni binte no chiko kuna na chichi bona ngabona sema nini ko chama ti stretch na chitoko beka se machine hiyo ego feel to chibona une stray is kwenye ligere kene ngeyeli kirabo na ko kene ngeyeli ete wati kendo mwancho ligere wati kendo wana karotwa nyekire ase machine e machine eri gebwate ability yo goichorie mbege eri kwa roseti gochima karo ya kambe unoga usoga ntaka imaka nyerere no ya kuswama stray to gotumia gere 0.25 ml gere 0.25 ml machine eri echolima echorie mbege karo ya echoi wana ito kwenye ka feeling it feels the straws with the sim karo ya feeling yama ya kuruo ya seal turochi one end wate cotton na this end very open one machine to wate this end yego seal kwa hiyo wana kuneye igere sealed na ndege kwa heat sealed wana kama ya vile heat sealed turochi mbego ya soire ya vile heat sealed ya siki one mbego ya bakatikatia wana kama ya vile heat sealed ya machine hiyo toigweti akore gasia sealing and at the same time a machine yige kocha erike nocha won ye to produce it won ye received and won ka printed ili tanga ni chakwa the number story eno chimpechi namba kalikuwa ADC kalikuwa mangana nda mange so mwancho muligereria yigando chekaligere bakachitaliki ngolikere bakachitaliki na arorire ugoti maiti gose kalika chitaliki embege ya nyatoko bageko geko bekwa maigaiga ayona tugente gusanga kurwagaiga sensemo ya Nairobi International Trade Fair enga kitogendete kumirana nabamanyi aseteke yaboni gotubwate daktari maranga oyo gotusemia igoriyo chimbego chechiombe
igo bantu bwache ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital sensa ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS wetera sena mbiyo erasa screen ya ugabu toba siku bago tubwatia ase website yetu na www.ndizitv.net inyora nigo umubugani wa Camel Park uwaterane gitaseni kya Ndizi TV eligo koletera umurubulio ongabuno yiga tatana nasu mukakego ngoira natuli omwanchi umurigereria umurubuli no yububulimi Nobonda uyokoretwa botambe na iche Mildred Mumanyi akereto gusangana ukwana mange akereto kumerana n'abarimi imene tsiko yorongwaro orogongo rwa Gusii konda siri tiko lero nigo tole ase amorkereri y'uburimi imeyo mucho Nairobi ayame katiba Nairobi International Trade Fair aigana otumerania n'abarimi abamanyi nabo igo nabonia ase sector y'uburimi enga kitogenda gusanga amange namaya amange ayago konya abarimi eliko egendereria ase amagima babutambe ekero bari ase uburimi nache ayo musayo gisiko gabu nigo nguchi nagotebia nga ene kianga gwasoira ase uburimi uburimi ni gasirengia na ndo uburimi ni gobwati chibesa na nabura ukorageri kubwaga siende yonsi na kieko yarango gotebia nga uburimi na gwesiro yo mogose na gwesiro imensi yetu ya Kenya igo kono asa morokereria yiga tiangu manyinga niko mobogani o Camel Park obwatira negeta seni kya Ndizi TV eligo koletera amorokereria yiga kuruga iga asenseme ya Jamhuri Grounds enga kitogendete gusanga ese gose togendete gutara au ase chinsemo ai maiga kwene kya bunango nyorore obosemia aye umurimi uturigereti koru isikogaria umurimi utanyarete gwikirana ase chinseme cha Nairobi ntorega iga no yo mobo umumanyi bwa mangana yechimbego chichombe oyu makatuna Daktari Maranga no yo mubwa bali barabamanyi bose bamaite amangana yagana kingombe yawe rachiko bengia ko igule muna engombe yawe nabo kunye improve tubisota bange yale ya matelingia ya engombe yawe chitere chibyanda engombe tigira ne bya nyenda ageringia bali batanga ngombe teri ko tetere chibyanda ngushikuma turi kurwaso munyagitari nyiragiri buya rangeri obekero embege ngiya bas kuruga bwe ngombe morie konyora nero the best ko ibuna daktari ataba kurabu ko improve by 50%. Next kunya gutira daktari gostari boyo na boyo ono daktari kora tutebia ngo kwatwere siri asubwa gari nasubo ime igoreye embege yiga nande buno ebwene tokonyo na twarumanyire ngekire type ubiri ono toreta ngo embege ye na kikurusi gwa siri na taba abange ba na libaganye tebate tukumanya eliye kale gali na kiko konyora embege yae ochikoirere ngombe batebyango ndia mono ase bibaga na ndo gwikaga bono gari buna nateba tugwate chieli chimbego chingia kegima na ndawa abaremia abange babusi baratumire chimbego chae na ndengulete bawo chirumanga one shot yani kiyo mone kitali asira tumire ase ngombe ya talipona kwa conception rate yere ina ile report to konya wara kurwa sawa ande to kora ko so mama ngana kora to link ya kongera ba konya one okay ona chimbege chi to bwata chindume hawa breed hawa to bwata chama wer to bwata chati ya moga ono tubwate chiasha bulls tubwate chiasi bulls tubwate chifresha na tubwate gansi itine chamabe na chinchi pale mbitomba chimanyi sana na ndemba chanze ono tubwate na ande chikurunga dual purpose breeds chichira kwa amabe kora kwa nyanya tubwate nyama chi ya mone brown swiss and Mesai World Bull yende koro ku cemento ya beta South Africa wono ichini chiri to koro ganga dual purpose breeds nande ntobwato chiri chinyama wono piwa beef breeds chinyama chioka tobwata chinduma chi breed koro kunga Hereford Bulls tobwata boran ya rawata wange banyara wete Kenya lakini Hereford South Africa lakini noni hiyo tubwate hadi ya Hereford sasa watu wote tukocha kwa nyora na wao chakachira tubwate Charolais Bulls Charolais na roto imported kwa South Africa alafu tubwate yende kurunga the Red Anchors alafu tubwate ne yende kurunga Santa Gertrudis ina breed yende enditoke vima kiagera so muntu wenyama igata geteki weight ngombe yike chikiro chiri chitakire ase obwango mono egere
eirwe chiro echikonyenywa egara abantu banyorenya kiagara ikwali kuna rutaita amabere ande tutagete enyama egara abantu barubi bono esingencho gusia abantu baito bandite chombe cha amabere gatukwanire chombe cha amabere lakini rende ke process yo collect embego ko bas chombe chindume chichonsi igeweka yedese bono riyo kwanyomore bwa yara gochiko kama amabere tutokwenda kurusia mbega se chieri echo egara to chi process egento getangani chieri echi chikoragera buyake endagera to gochiano bonyansi okoro kuhe koba ngochiatole daily ngochiatole molasses ana ngochiatole minerals chichuvi kerengaki na machi igabyanga kegima ande chindume echi igochire asale biosecure kose biosafe yani igoto gitete e double fence kende ngeyo kera ikange na se chindume echi na abantu bago ikange ne chindume echi bali bakorera cia guka umuntu urura ase chiombe tari goikoro ese ngento tutatenga chindume echi chitwara gurwira gonde gwensi yani sibe test kera chinga kito test kulingana na machiko bona wachire in good health and it's disease free bona karachi chiawira comfortable to that level akitokwenda tuacho collect chambe ng'ombe endume goikero bona erongo lendwere igo obolendu bweli kolenda nigo buli igoro mono tetakiri kendi yonse Kenya gocho egere to embege nkia kegima tokwira somore kwaro tiyo ase bona ogusanya chieli echi nigende tali ase chibekire nigo chibekire chieli chuka yes na kibono gochikwanyora embege ye kegere tumanyete igekuru bona toko chieli echi chikwa room nero kwa cement collection room chiombe chichi kola tuma mapema chiawe kugani na ndo tuwate na chichi sabu chichi taligo kurusi mbego chichi bono na ndo bono chiana chire trained kuna wane mbe ndo nere tali kurusi ekero ya vile castrated ekero ya fimiru bono teliko waya mbego tu kari eroteri ganande mbe eroteri rusimbega ikiagara wona kwana chire asimbege yako daktari boto botimbora eneli ase mwanjo muri magana ararero nigo togosoma tuzetumanye igo mora bwo ikatumanye amasomo rimi embe chieli chire ibere nere kurusi mbego nere tari kurusi tari kurusi nige ebatire bono taite koboli tigo bali etari yanda tumeka seke gusieli ndembolie erto gutwara kuganya ukuganya ukutari gutwara ati kiagara bono ne kolere castration yera abutu eno leto byake bimo alafu etokonya senjere daktari totel etokonya senjere nde ubuneti sapu bono rende karo kwaletireria kwanyisibirali niyende nende parataki ekurusi nde kwacha kwanya bekali chiabangwali asechi itukeli moto go produce totewe ti fresh and choka ti fresh and choka ekalo ti fresh and chiara tuwabu chiana lile train na abantu omurambaro wa maite okorera asi bale train kamili ba maite asi bono engombe ya charo kagari ditanga karo ya charo kire eko ba discouraged kwa teriko usimbe ego charo kire ya kabiri ande eko ba discouraged eko rusiwo kurusiwa seti sabu yaenda ya ntukana nguri ekere kwenda gocharo kire ya gatatu nari bono okoraki oko collecting uko nyugwata kwa wikende ekwende epinisi ya gochima wona ekoro kwa division vagina na wenge ndo eli gotumia ekero gochigo kame engombe yawe ya mabere bono this artificial vagina is made in a way that what a metal casing the casing not metal actually it's rather plastic so what na other components what a knob what a cone this is a separate component alafu ni what a semen collection bag kwa bono semen collection bag igera graduated yani what a measurements and ni what a velvet kwa bono
maambia kala twagukire tugwa assemble these materials lakini rienda nyuma tutaraguka maambi igekawa sterilized overnight kubekwa se sterilize equipment was sterilized kurusiani germs yaratoko ekawa cleaned the previous day. Yes. Preparations is the previous day bora ya kirega mpaka maambia ibinti wana biko assembled together alafu toma kwenda kutumia boneka kwa mbege ndumeria ya charukire ya gatatu ukonye gwata ya beke mbego guchima kwa mbege ya go charuke tume tige ekero kwanya discourage mara ya gatatu ukonye discourage mara kabiri eria gatatu na dio kurusia mbege bone gento tokora igo no go concentrate mbege wise gutuga erusia mbege litangani mbege itari chikaba concentrated itari chikotwara nerve cells kwa itari chikotwara spermatozoa chisaine egero process mbege logo ikonye when you discourage when it is 2 times so that the third time you can be able to collect semen. Okay, bona kero kwa collect mate kwanza ga amache ngobe kwa lega as AVA are between 45 and 48 degrees alafu ngobere lubricated kwa egere they cause an injury to the bone and umeli te wasukome in any way kurwa macho konyara bikirima talima between this and the casing are nobwe no macho konyara bikire alafu na lubrication yabekwa around alafu ikawa inflated so that it is soft akare mbele ndio chikwenda se heavy kwanya ranga the bull feels comfortable. Okay. Karo mbege ya chira se lab wono semen collection value okonyora gere label okonyora gere label okonyora gere label wanye ndume yige korokunga tota finlayson gere label ya finlayson ya charokire finlayson tali one enero eko yana nuguchia se lab kara ya seira se lab wono otokonye pima tokoligere mbege kwanza twanyerigere ngaki nere the right color nebwate any impurities ni saine ko processed wono nyagi saine ko processed we commit all the requirements yo ko processed we process it lakini nyake bwate anything wono etiko tokanga nere off color into go discard into go tumia discard alafu lakini before tutaraga enter kwenye process further kwenye pima tole pia twaranga ki nebwate chamba chisa nebwate chisel ziri chiwo chiko cause fertilization ya semen igo narongo spermatozoa cells igo narongo renkwere asu kuligere buya kigima inde moch konyora go stage gwikira umurimi emwasara igo ne gento gekore nkwa paka gekira na gitero kabisa ekero bono ya kwanyipimire gwa kurire na kyoko yipima yani gwa kurire ngaye kwenda next igo to gutumia a microscope at this level twanye weka se microscope twalire nyaki nebwate spermatozoa cells chisaine kwa nande moyo chire nande ngosuka chire togotanga ki spermatozoa cells ichichia uikachira 70% of the spermatozoa cells uikachira in progressive motility meaning aki ngogaenda chire forward ngosuka chire utara chire motility area ngo nero alafu 70% of the cells that you are seeing are they in progressive motility na ande chire normal in terms of structure kiagara we can ebe structure ya cell yeli gochokora because fertilization ekara ya virus ya meet those requirements na litokonye kora dilution yagenda the next step of processing ono iga nindo chibinte biga ebine byo kongeresera bikirese nabyo kwaresera sepati ono ekara ya isanire ko processed egento togokora next no go pimanga ki toro chibono gere concentrated now what thing agaria assessment collection room jawa test twice egero to concentrate
the cells bao chikotwa bono goikatonye bekase emashini ende korokwe photometer photometer ekaro kwa bekire mbege ya photometer a photometer can be able to tell you what is the concentration of the semen kwanya orakorwa se nande chidosi renga chistroy ngora roskorura nande ekaro chikonye dilute diluent chikotumia kiasi gani diluent chikotumia kiasi gani korwabo kwa makocha wono watumia diluent kutumia yekoro France bought it from France iye kubutume kukubekwa rende asembege diluent ye wono ntagata ngote nyangi kereine for the benefit of the farmer wono mbe diluent ye with antibiotics na antifungals aina malio aguzuia uchafu ndio vyanzo usibiri kwa vyanzo kwa bacteria and fungi we are sure teyo from collection lakini rende ane nabo kubeke singichi yuko bekiro as a standard procedure to protect mbege zewe very clean because in the state no ko umuri mbege very clean very disease free very disease free very clean ekareko kwa ng'ombe ndibyoka no fertilize na post conception na ndine gwate gatorunga glycerol ekra protectant yani isinge njone mbege yakaro kwanya process kwanya hizi korora abanyagitari bago ta bagwata chi container une cha liquid nitrogen containers bona chi containers chi gwata liquid nitrogen liquid nitrogen erigere kendo mo egwata libereraria usobo kendo bole negative 196 degrees Celsius bona mbege ngo chori kwenye process as a freezing na ndonye bekase storage tank negative 196 degrees neji side it's not agete chibe mo all through bona we cannot agete gendo bego ego to protect ego to maintain viability bona guys are ordinary ego can protect from damage yeah very low temperatures say diluent and the water form of glucose because one ekaro chisage chiga ekaro wacha wachweka ng'ombe chitagete energy yogo swim yoko move kurwalia se yabi kupaka se diga na kali one netagete energy one glucose that form of glucose will give it the energy it needs to move pake ikera nyase akoya diga na dia ng'ombe egere post fertilization wana wikatonye wikire diluent karutu abikire diluent igen tutokora tukotige mbege hiyo irachanganyika twanyachisa anga 4 hours chia yachanganyika ande tukonye weka se medical refrigerant asili ya 4 degrees yachanganyika even each component chia mix karicha mixed tuna moja kwenye hicho wana tubwate ti machine chigo kore gasi tubwate machine latest technology in the world ego era beke era roast straw no nya 5000 straw baso kwa na daktari ni binte leo no chiko beko na chichi bon lobona sema nini kuri chama chi stretch na chitoko beka se machine hiyo ego feel to chibona une stray so kwenye ligere kene ngeyeli kirabo na ko kene ngeyeli eto watikendo macho ngere watikendo wana karutu anyebekire ase machine e machine eri gebwate ability yo goichorie mbege eri kwa roseti gochima karo ya kambe unoga soga ntaka imaka nyerere no ga guswama stray to gotumia gere 0.25 ml gere 0.25 ml machine eri echorima echorie mbege karo ya echoiri wana ito kwenye ka feeling it feels the straws with the semen karo ya feeling yama ya kuruo ya seal turochi one end with the cotton na this end they open one machine yetu bwate this end yego seal kwa hiyo wana kuneye igere sealed and yeko basi heat sealed bono kare ya bere heat sealed turochi mbego ya soire ya bere heat sealed ya sikil one mbego ya bakatagatia bono kare ya bere heat sealed e machine hiyo toigweti akore gasia sealing and at the same time a machine yige kocha erike nocha won ye to produce it won ye received and one kaba printed
Ili tangani chakwa the number story. Ene chimpechi namba kalikuwa ADC kalikuwa mangana nda mange so mwancho muligereria igando cheka ligirwa kachitaliki. Ngori kerwa kachitaliki na arorire ugoti maiti gose kale kuri kachitaliki embege ya nyateko bageko yeko bekwa maigaiga mwacho muligereria na raitu abereto gusanga kurwa sensemeiga enga kibonto nyarako batogosemania amangi ase eikega na raitu nyako batokonyora konda se weekend ngocha tole na mange eritogendera kumanyanga ningi daktari maranga atwariganiretie na gutumanyia na raria ritubwana tukubwatia erituchikonyora embego eri engia kigima igobo no mwacho muligereria tobase gusika eikende sigitukoni chinsabone cyarero o isaransoike na ndotegerera bakatoiko mario onyarako bagokonyora amaya amakino kukigima eri nayo ndero murimi otware engombe erengia engombe eri improved.